ya Bonchari gati ya basai kurwa senseme yubono niko batebiri baguchiko mokoboko oyokoligie kirokyo bunge kuru senseme sebedeo pore sobochori bonene bolibosio buno muri Keito Brand Sagini Sena agotumanya. Siasa chebunge ya Bonchari ase county ya Kisii nigo chigendererete koba echiomunso kegima abwase goikera bono barwanereri gwetani batano besokirie eliokorige kerogo kyo bunge ensemeyo abo asabange babamenyi besokire na nigo bagendererete gwesokia nago kurera oborai bwa bono ase batuguseirare obokorere bwa omubunge bono Pavel Oimeke egento keirere ensemo yabasabe ensemeyo gwesokia nago chika gocheko mubwatese oyo kabero mubungo mukorobo enseme Zepedeo pore oyeso kire kolie kirogekyo asentunde yende igongoruriana oborai bwa tire Bonchari lakini oborai bwa tubule tuachora bwa ngeta kauti kidogo ngakiaera tuakotwana to morai ko Pavel Oimeke akanyachikura akinkurwa nyachikura igato betana kotokonya asi go twarenga omorai oporo ko bero mukoro na tokonya tentuna Bonchari akakonya bana bito banyesu bakane skuru bya bakasoma chiparango etakatire stimango estima ya chire kuitira serikali na ya national government kuwata na kwa yana Uhuru Kenyatta tuabeta kwa magendero igo twago sawa Bonchari ba minto mugako pora sare tumubwata koboko tumunyore to irinde to nyama nda tu enkonywa na rego ta abantu ba minto bora igori mutu tokole na amani tutiga mangana mange umweshimiwa na inde ole mututorocho ra tokonye umweshimiwa John Sepedeo pore Oliore Tubiri. Abasaya abo nigo bachikire gocha kobwatesia obomo bwa Azimio la Umoja nabo igo maraiwe kyama kya ODM omoske Raila Odinga aseganga yokora asebo igo baba boliri abasaya kwebanga ile kwene kyango babale ababwatani ase serikali yegocha basangire kanya gantu na basaya kotebana chikure chikirebo sio Abanchari ba minto na mu siasa kwabita tito base gotumeka bobe amona abana siasa ntunigo tuachiramo asenge ntuenyoire nga Kato ichamo tokwana n'ebyongiri muntu n'abasai na tura gugu ali ase county amana national government igeganga yetenene igo tuachira igakwendo umweshimiwa John Sepedeo Mopore moma yeto umweshimiwa Mopore gashia pa Bonchari bantu ba minto chikura jekire egento gyokana abasabe motige koba pride nechwesa mutie kwa guchishati mo bentize tumwakere ibirongozi bitali bya maono Bonchari okera umura yumoji wachonero yitami chipara moji konyora umuro west moji konyora amasoma wanafunzi wenu moji konyora obogweni moji konyora egento gyokana abasabe mochore kiongozi kikuchikuba tuanira monyore mintego ne kiongozi yeke una chesinje na role Jones Zebedeo pole na iso ine korokia ni ekero atigarete insemo tuko emeye momeronge tato na kianda bosi bobochori bo mwakoyo ekengenjo asabanto bonsi anene abakichikura noko bamaiso nabo koringori asobo imabaronereri bonsi ile kwene kyango chora bale abare barache goskia bosia ibirengo byobogima ase chinsemo che county chaito ingo reporter ya Ndizi TV eresere ane Brian Sagini Isena.